Jotono lamsako khapangni takte buksung kothon bijap tenelo. Khapangni takte buksung. Saimia nong ni bukhabu damo haimatong. Je tabukni o jorao chini tiprassa tei chini tiprassa ni halok no nugui. Belekheno buni bagi hingangke muni kothok. Phiaba chini dopha rokni bagi hingangke belekheno wana masingsa nugui tongo. Tamni hingke especially chini tiprassa rokni bagi ang kok sawi tongo. Tamni hingke politics khaine be khaine dol kaisa no khapilai maya kok thanja kwrui om hainung jagui tongo. Kubuni dol ni kok no sana se thangmaya dol kaisa dol se khapui maya ara thanga ga bini kok sejawi tongo temo sabar thanga kai te kaisa dol ni kok sejawi tongo omo hai rok bungjagui tongo khapuni tapute busung tabuni ojarawo politics ni kok no sayakari bo je kono jaga phano chini tiprassa rok no thanja khlaiui tongmani nugya hanyo uru muro wnglaimani no chungnugu tabuk nainai khanga ke content creator ba content creator rok bo wala layo controversy wnglaio tam social media tei kaisa sejalayo emo hairok sing bebak no nugui tong khapangni takte buksung no rok nugui tongmanya saimaya social media o follow mana hingangke famous ungjak borok rok wala khanke de follow rok bisi phai amon bagi damo hai controversy rok unglai saimaya khapangni takte buksung no le tang wansu comment kai sanan tapokdi hingke te kaisa kok khalaimani buni bihik bai buni bwsai khalaimani amono totte sana hamliya ni sobo tamo hingangke amo haibak nung amo hanyo nugo hingke te kaisa hingke jara buni bihik haike ba buni bwsai bai buni bihik tui khari phailani borok baireo phailaijak already paijak borok no yang phaiga hingke tamjani bongui mas kaisa kaini gano khapilaya te kaisa khorok chwla te khorok bwrini naharo o bwri bo te khorok chwla bai khari thango omo hairok no baireo bo hanyo chung nugui tongo khapangni tapte buksung norok naine di o video no puilani theke paithak jora paithak norok nuknai bwsai tongtong tino kubuni chwla bai yang baire phaibo nok malik bai sikla tongo hnei kok ti sajagui live video khaimani mangpili rok norok nukkan hingke khapangni tapte buksung norok bukhuk khorokni area deborma tei jubi daspa hnei bongni video rok photo rok viral ungjak norok lenuda nukhano nugya saimanya haipano ani whatsapp group o hinganga ke phaisa bajak amon bagui viral ungui tongmani nugui ang bongni personal number collect khainaka Hyderabad ni dol rokni thani kubangmani singjak borok tongo ke bong thani ang number mani paikha hingke kaham haina singmani bagui ang o je contact number call khlaimani hingke borok call receive khlaya whatsapp e kisa call kok saka aboni ulo hingake borok reply rok liang thaka bebak no mane o je bukung kolok ni khangar tangui tongnai aborok sababuni tamo klai ni ang singmani pore hingake reply liang thaka ngaboni ulo hingake ang direct call khlaikya call khaibo borok call receive khlailia gang sms kaisa direct sms kaisa riroka 24 ghonta togasuk jesik bijing phano bijing nani ko gyang no men hoke call khaimani tamni bege call receive khlaya nei ang kisa siri homa banyo bano whatsapp o tam hone ano kutu khano nainai mano khabani takte bo song ang just confirm khaya nayo amo bini sar de naki bini je boren tongtomon owner de sabo abo ke saimonani bagui information collect khainani bagui ang bongno call khlaimani se lasa no je bukhuk sitra be kutukha abo ati khaime je khai je ulo khai ani number se bini status o riri bai ano se bai ku dinani bagui bo saitoksiu hingka laso hingka bin dol rok nong na borok bini sinijak borok no bini ate sodonok phano wngkha ta hingka no call khlaikya hingke call khlaika hingka no boano saka boano lecture nani sengkha hingka bai nung bahai omo haike nung khoroksa borok no omo hai hinui tong hingka ang just saka bono kaisa photo viral ungui tongmani nugui se ang bono just singna bagui call khaimani bo call receive khlai omo hai yoko thajingo sakanglai thangjak dia kok thamani bono joton sai khangarika hingke pore ke bo sawano beko bo photo rok hala ang khai bini status omo hai rok nugyabla insau hingka ang bono photo no send khaidi roka o khangar me khajak no hingka o bo amo hai jangui tong hingka bono sikang bari akha lecture tongmani kebo bwrui mane sudu ati waijanani bagui simi baireo phaya baksa mojburi wngui bo nogo rang puisa kwrwini bagui samung khainani bagui chikon job rok phano khainani bagui ma phaio indo thik ase ang nin kok manio hingke to phano ang to bono to sikang bari to bono omo hai rokni to phalnai jatra bono ta bono kudi masi kwrui norok eko screen no nainai mano hingke aboni ulo hingke te khorokta mano call khlai hoka hingke bo aron bisingo khorok borok target khai sapo phona ronjit deborma nungno anna bono piro nono manja khanga ka naiji nung tamung rokni bodom kirok no hopo hingke o ronjit ano call khai saka
Ani bihik bo sachi ganang oyasme rokno ani bihik nukhanga ke tamo singna Hyderabad ni timo tabno guru bori nai rokne bono saka tepano tare dihne ang samoto saka tepano bori derika saimia hingkai bo sao ani bihik tongoni saimanto tei bo se ang wai sapta kaisa rok thui thangpaijak abborui agi hingka khe borok kaham tangmani no hingka temasa bini ukulok ni econo rok nugui manani bini ukulok ni amo khe riya deborma hinui bo bini Instagram ID rok khologo hingka amo khe master ring sao tabo amo hingka master ai khe borok duty rok khaio tabo khe sudu room bara nawi wngkhai no mane bobai tongo amo hai khe no income khailalai tongo kuno duty hinui khlailiya amo hai rok ni kwbangma borok nano sabaikha amo to janani light besa pono wngwi tongto ang sanai saboba phiaba ang kaisa kokno belai kheno dukhu nakha ang bokno kaham hamya kok khanai call khlaimase ano ang bukhuk bai panjung sarong khaimia borok ano tam hinui SMS rok bai kudika boni background boni pesatamo bebangno ang boni information rok collect khaikha ulo hingke saiman kha borok Hyderabad to tamo business khai tongphai ang norok no bujiwi na hasidi hingke borok to tabuk bonglagi chwla tongphano bongni bwsaijong kwrui amoni bagui borok bwrui khwak kamkhai single room no harai tonglaio hingke jara bwsai ganang bongni dol omorokni halok bahai norok no nainai di tama cuma kwrui hingka bwrui tongo kol khai sahor ha norok mia 12:30 duty ni phalaio 12:30 phalaio norok return khlaio duty khaya kwrui ha boja thulai norok jalani ro thangai majayo noro malai nor tanga thangthoi ha bwsai tongdo tei mia diboni 12 ni hoitia kmalaja tini phungni 9ta malayo tini 7 tari mia 6 tari diboni 12 kmalaja tension live nai tongbaikha sabo bai thangai thuioi video recording khai to ja nora aslani ro thangai majangoi mane sabo bai thangai thuioi mogai bahana bibijak ha norone eklogi duty khlairia haine wansung mane noro tongai eklogi duty khaina musuda norok ha iko ha take lasi sakha nong room krija nong phununane ha noro room krija thunane ha noro ni room krija thunane noro no room 12,000 angri woi manganara tone room 12,000 ri woi noro thlani room thangai thuoi ha tanga thuoi ha tabo noro kha lasi sakha live video khayo nei ha tama busai tong to mia dibo ni bata nor diwi khai gre phiro phai chla ro ma tong thang thu oi ha tang thu oi yes bro I bring on camera see the face properly bro bring down on camera see the face this is big sister and this is small sister okay yesterday what happened I will tell you right now huh hey what happened hey